Hallelujah, hallelujah. Madaydayaw ti Apo kakabsat. Hallelujah, hallelujah. Tabagdar tayo nga rodan kakabsat. Tuloy tayo ti mga idayaw, babaan iti Ilocano service ti dahil iti nga rabi kakabsat. Hallelujah. Kantaan tayo nga rodi I love you, Lord. Hallelujah. I love you, Lord, and I lift my voice to worship you, oh my soul, rejoice. Take joy, my King, in what you hear. Let it be a sweet, sweet sound in your ear. Minsan may kanapsahan. Hallelujah, hallelujah. I love you, Lord, and I lift my voice to worship you, oh my soul, rejoice. Take joy, my King, in what you hear. Let it be a sweet, sweet sound in your ear. Let it be a sweet, sweet sound in your ears. Hallelujah. Kararo tayo nga kakabsat. Sakbay nga tuloy tayo iti panangidayaw kinapo Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Manaydayaw ka, Apo, manaydayaw ka, tiday iti mananapo nga rabii. Apo Diyos, adda kami mananapo, tiday iti nga rabii tapno. Idayaw na ka, babaan ti aramidan mi Apo nga Ilocano service, Lord. Apo, giyaman kami iti panagikadwang kada kami, tatay pa ilang bigat, Apo Diyos, babaan Apo, iti panagimong mi mananapo, tatay bigat, Lord. Giyaman kami, kadag iti sasaw, Apo, nang nagagan mi, tatay bigat, katadamanan da ito'y. Dahil ito nga rabi at dungod kami mananapo ka nagiti sasaw Apo Diyos nga iso Apo ti pagbiyagan nagiti karkararwa mi Apo Diyos. Lord, babaan ko maapo iti panagdengdengag mi Apo Diyos ka nagiti sasaw Apo umat-adalam nga umat-adalam iti panagpamati ti tunggal may sakada kami Apo Diyos. Hallelujah, hallelujah. Wala po, sakbay nga may kami ken ka, mong dagiti nagyan, dagiti puspuso mi, Apo Diyos, padalos kami manen ken ka, Apo, tapno awan, Apo, tilapad, dagiti nga ramiden mi, nga panangidayaw mi ken ka, ken panang mikasaba, ti alipan mo, kadagiti sasaw, Apo Diyos. Apo, pakawanan na kami, linisan, dagiti puspuso mi, dagiti panpanunot mi, Apo, tapno may karikam, Apo, ngagdayaw, ken dengag kadagiti saso manen ti daytoy Apo nga rabii Apo Dios. Apo bendisyonam dagiti puspuso ti tunggal may sakada kami nga pangikargam kadagiti sasaom Apo ket dagiti sasaom aramiden na Apo tinakay panggepan dagiti sasaom kadagiti biag dagiti anak mo Apo Dios. Apo gyaman kami ti daytoy nga rabii awisin mi Apo ti Espiritu Santo nga makikadwa kada kami habang Apo nga tultuloy mi panangidayon mi ken ka dito nga rabi Apo Dios ken uray pay dagiti agbuya kada kami nga uray Lord Apo bendisyonam kadi matitibiyag da Apo Dios ikanda ka Apo iti panawen Apo iti biyag da babaan kadagitoy nga ramiden mi iti online Apo iti Facebook tawan ti panawon dagiti daduma Apong mapan kadagiti churches Apo Dios isu nga Apo
into naranda ko maapo Dios nga agdengeg ka dagiti sa umtap no dagiti sa umapo nga mga ganda apo Dios ket mapabilig ti pamati daken ka apo Dios. So nga apo gyaman kami ti daytoy apo nga rabii ket daytoy ti dawat ken kararagmi ti napateg-unay nga naga ni Jesus nga pumi. Amen and amen. Hallelujah. Kantaan tayo kakapsat ya isut kukwak. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ni Jesus at taeng dito'y kararwa when marikrik na nga adda kanya ilikat na amin buteng kendwa-dwang na isu inispal na isut ko kwak dayaw na gana inted na tal na puno atal na isut ko kwak dayaw na gana kubak awan kana ni Jesus nang ten sam ininana when marikrik na dito'y kararwap tunggal ka nito si antabay kanya anyaman mapasama isot ko kwak dayaw na gana intet na tal na puno atal na isot ko kwak dayaw na gana kukwak awan gana ilikan na puso anak tuan ragsak anasarakak uat da kanyang dayaw piksa itik angin kinkwana subat dakel ayat na isut ko kwak dayaw na gana indet na tal na puno atal na isut ko kwak dayaw na gana kukwak awan hingana iayat ti Diyos mangliliwakan niya na isut kukwak when adda kanya nagapukin kwana ragot kararwak ng tedina na ibiyag isut ko kwak dayaw na gana indet na tal na puno atal na isut ko kwak dayaw na gana kukwak awan ingana maminsan pa'y kakapsat ni Koro isut ko kwak dayaw na gana indet na tal na puno atal na isut ko kwak dayaw na gana kukwak awan ingana. Hallelujah, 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 Lord. Purihin ka namin, Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, glory to you, Lord. Hallelujah. Marunong kantaan tayo kakapsat. Abo ko ko anak. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Abo ko anak. Imek mo tenggen. Ayat mo di suruh.
apo arpaday kabakram mo. Ada ayat ajak maamuan nuyak ket kakumama. Ada ragsak ajak maragpatan ikat sigat bakal ka. Ya sidek na kadiyo apo itigden natin krus mo. Ya sidek na kat apo arpaday tabakram. Maminsan pa'y kakabsat dahil before na. Yasidek na adiyo apo itiden ati krus mo. Yasidek na kad apo arpaday tabakram mo. Hallelujah. Hallelujah. Kararan tayo magkakapsat. Oh, hallelujah. Bendito kan managparabro na yung Diyos. Apo, nalpasan apo, panangidayaw mi ken ka, tiniting arabii. Apo, tumakderan tayo ayat, umapo nga adipan mo, apo Diyos. Tawatin mi kadi, apo, ti panangidalan mo. Kenkwana, apo Diyos, tawatag apo, iti panangilingid mo, iti krus mo, apo Diyos, katsika apo ti makita da, baban apo ti panangibkas na kalag iti sasaum, apo Diyos, iti da iti ngarabii. Ikam apo, isuna iti triple anointing, tapno may kasabana nga nasayaan, apo iti sasaum, kat apo luktam, iti na espirituan, apo nga panakaawat, iti kakabsat mi, apo Diyos, iti pamati, apo, hallelujah. Ipakaawat mo nga na siya, dagiti sasaum kada kami, apo Diyos, kat babain ka dagiti sasaum, apo, mapabilag iti pamati, iti tunggal may sa kada kami, apo Diyos. Apo, dawatan mi ti Espiritu Santo, iti nagtatangaan mi, paritnam kad apo, dagiti ti Espiritum apo nga, adda iti nagtatangaan mi, apo Diyos. Kat apo, paimamiken ka, ti etam nga, dipan mong karamatan, apo, kat dahito iti dawat ken kararat mi, iti napataguling nga nagan Isus nga po mi. Amen. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Naimpag nga rabi tayo amin patpagyan nga kakabsat ti Commission for Christ Fellowship kumablaaw kada kayo patpagyan mi nga kakabsat nga dengdengeg kaya nagbuibuya kada kami itay ti daytoy nga rabi agyaman tayo launay kaniya po Diyos ti inted na nga budaway kada tayo itata ditoy uneg iti pagdaydayawan ti Commission for Christ Fellowship agyaman tayo kaniya po Diyos ita ti daytoy nga rabii ti salunat balegi nga inted iti Diyos tayo kakabsat tapno no agmay-maysa tayo itata ti daytoy nga rabii madaydayaw ti napateg nga nagan iti Apo. So kablawan tayo dagiti agbuibuya kada tayo itata iti daytoy nga rabii dagiti ijay Pilipinas. Kablawan da kayo amin kakabsat ita Isabela, Quirino, ijay Cagayan, Nueva Vizcaya, kastamete ni ijay La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte, kani ijay Pangasinan. So agyaman kami launay ta da kayong may padamag magibagbaga nga adda kayong agdengdengeg ken nagbubuya kada kami madaydayaw tinapateg kanagan ti Apo ket sapay kumata ni Apo Dios bendisyonan da kayo dita Pilipinas
ket itad kuman ni Apo Dios ti ballegyo akan kanayon baday dayo ti Apo uray bay dijay Canada, dijay Australia, dijay Hawaii, kastamiten dijay Hong Kong, dijay Singapore, baday dayo iti Apo uray bay dijay gayam Manila, adu tagbuy-buya kada tayo dijay Manila, dijay Antipolo, dijay Cainta, agyaman kay dijay San Mateo, agyaman kami ta ibagbagayo nga agbuy-buya kayo kada kami. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. So, iti dayto nga rabii adadamet dagiti barbaro nga kadwa tayo itata dito Charles nga taga Jones Isabela. Agyaman kami kakabsat. You are welcome to Commission for Christ Fellowship. Agyaman kami ti kadayo kada kami ket sapay kumata sanlaeng nga iti dayto nga aldaw. Iti dayto nga rabii sapay kumata agtultuloy ti kadayo kada kami kadwada kayo nga agdaydayaw nga agserbi ken ni Apo Dios gaputa dayto ti kasapulan tayo kadag ito nga aldaw ti panagserbi ken panangited tayo iti biag tayo ken ni Apo Dios madaydayaw ti napateg nga nagan iti Apo so nga kada kayo dita Jones adada dito dagijay kabaranggayan nyo, kailyan nyo, nga taga Jones, pamilya Karabakan. Praise God. Hallelujah. Glory to God. So, madaydayaw ti Apo kapsat, dagiti si bibiyag nga Kristiyano, anya ti kunada. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. So, when nagbiag dagiti Ilocano, madaydayaw ti Apo. So, iti Domingo, nga Domingo nga naglabas, ket inyag ko kado kayo ti may sa mensahe, may papan iti nabiyag, ken na-alerto nga mamati ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo. So, iti tayo ti manen nga Domingo, ket baro manen nga mensahe, iti iyeg, idanon, ni Apo Dios kada tayo itata, iti tayo nga rabii, sanlay nga kada kayo, oray met kada kami, oray met siya. Barumet amen sahe na ito nga ibaga ni Apo Dios iti sagtunggal may sa kada tayo. Ket sapay kumata si dadaan tayo, si sasagana tayo itata nga manglukat kada iti puso tayo. Iti dayto nga rabii. Tapno iti kasta ket ipauneg tayo. Dayto mensahe ti Apo kada tayo iti dayto nga rabii. Dito Pilipos Kapitulo 2, versikulo 12, agpatingkat ti versikulo 16, ket kastoy dagiti sagudayan iti sao ni Apo Dios itatta kakabsat. Kunana ditoy Pilipos Kapitulo 2, versikulo 12, agpatingkat ti versikulo 16. Isut gapuna ingungutek agagayem. No kasano ti kanayon a panagtulnogyo idi adda kada kayo adda pay kuma itataawanak iti dannayo. Agtrabaho kayo asipapasnek ken nananay ti panagraem ken panagdayaw iti Dios aginggan nga awan iti pagkurangan yo. Kanayon ngamin, versikulo 13, kanayon ngamin, trabaho ti Diyos, kada kayo, tapnon agpagbalinan na kayo asi ayat, ken madadaan, ngagtungpal iti panggep na. Iti uray anya nga aramidan nyo, di kay agtantanabutob, wenno agsusupyat. Verse 15 kan 16, tapno awan ti pakababalawan nyo, ket nadalos kayo, akas awan mulit na nga anak iti Dios ngagnaed iti lubong anapnuk iti agkakadakes ken managbasol at tao bayat ti panagipaayo kadakwada iti mensahe amang ted iti biag agranyag kayo kadakwada akas silaw tapno addanto panggapwak amang itangsit kada kayo intun aldaw ti panagsubli ni Kristo tama ipakitan to tinasayaat apagbanagan dagiti amin anag banbanugak. Ni Apo Dios bendisyonan na dagitoy apaset
dagiti sasauna isu nga naibasa ita iti daytoy nga rabii agkararag tayo kadi managparabor nga Dios am aming nga nasantuan madaydayaw dayta napatig ganagan mo Apo ita iti daytoy nga rabii agyaman kami ti kinaimbag mo agyaman kami ti ayat mo agyaman kami Apo Dios tadda kami itatamanen nga agmaymaysa nga agdengeg kadagiti saom iti daytoy nga rabii Apo Dios mamati kami Apo nga damanen ti baro nga mensahe nga kayat mo nga idanon kada kami ita iti daytoy nga rabii dawatek kadi Apo Dios nga lukatam dagiti puspuso mi lukatam dagiti pagdengeg mi tapnon maimula kuma dagiti saom kadagiti puso mi ket mabalin mi kuma ida nga pagbiyagan Apo bendisyonam dagiti agdengdengeg kada kami sapay kadi Apo Dios nga ipakaawat mo ti mensahem kadakwada sapay kadingata bendisyon namida si kati makikadda kadakwada bendisyon namet yu adipen mo nga aramatem dawatek kadikan kaapo nga pulutam tu na indagaan nga bibig ko aramaten nak kadi Apo nga kalasugan ti bendisyon agkurangak Apo kadagiti pannakaam mo ngem dawatek ken kaapo Dios nga tulungan nak kadi tapnon sika kadi Apo Dios tinananay nga mangilawlawag dagiti saom iti sagtunggal may sagada kami Apo ko kamartisan nga dayaw glory kan panagyaman amay ka po tinagan na Jesus nga pumi dawatek amin dagitoy amen ti leksyon tayo ita iti daytoy nga rabii kabsat ket kastoy ti panagkunana ti makinuneg ken makinruar iti na Christianuan a panagbiag the in and outs of Christian living the in and outs of Christian living kaslamit ta dete pagkatangan ti burger ditan in and out so iti daytoy nga rabii kabsat padasen tayo man nga busugen dagiti biyag tayo data kadagiti sasao ni Apo Dios masapul nga ipauneg tayo dagiti sao ni Apo Dios tapno iti kasta ket agbalinda nga makatulong kada tayo kadagiti panagbiag tayo madaydayaw tinapatig nga nagan ti Apo isu nga ti sao ti Apo saan ko mga sumreklaeng kadagiti lapayag tayo ket rumwar iti bangir no di ket ti sao ti Apo kuma denggen dagiti duwa nga lapayag tayo sa tayon to ipauneg kadagiti posposo tayo madaydayaw tinapatig ganagan ti Apo agdanggay kuma dagiti duwa nga lapayag tayo ket ti panagdanggay dagiti duwa nga lapayag tayo ipauneg tayo iti puso tayo dagiti sao ni Apo Dios nga ipakaawat ken ited na kada tayo iti daytoy nga rabii madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo so ti sao ni Apo Dios ket sao nga katulong kada tayo sao ti Apo nga mangted iti biag dagiti biag tayo madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo so no adda ti masapul nga ipauneg tayo nga sao ti Apo adamet dagiti masapul nga iruwar tayo a mensahe ni Apo Dios tapno iti kastaket ibaga tayo ti mensahe iti Apo kadagiti sabsabali kakabsat isu nga paunegen tayo ti sao ni Apo Dios kadagiti puso tayo ket iruwar tayo met i-share tayo met dagiti mensahe abang mangeg tayo kadagiti sabsabali madaydayaw ti Apo no ti may sakabsat tayo ket kasapulan na ti sao ti Dios kabsat masapul nga irwar tayo ibaga tayo dagiti nangeg tayo tapno iti kastaket maitulong tayo met ken kuana dagiti mensahe amang mangeg tayo ket irwar tayo met aparaken kuana madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo hantayo nga imot kakabsat so ti Kristiyano ang managparabor Kristiyano asaan nga naimot kakabsat isu nga ipagam kadayta nga kababay mo nga saan nga imot no di ket di managparabor kuma managited kuma kang runaan na no may papan iti mensahe ni Apo Dios kabsat nga kasapulan ti panagbiag tayo madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo
Ni Apostol Pablo, ket parang na ditoy. Leksyon tayo iti daytoy nga rabii. Gaputa ti panangiparang na, panangited na kanya po tayo nga Kristo nga isu ti dakkel nga pagulidanan tayo kadagiti panagbiag tayo. Ket alaen tayo nga pagulidanan, pagtuladan nga po tayo nga Jesus kabsat. Masapul nga sanayan tayo when i-exercise tayo. Dayjay Jesus nga tuladan tayo, dayjay Jesus nga inawat tayo, akas manubot ken maisalakan, kadagiti biag tayo, nga isulti agsasao, kada tayo, kadagiti panagbiag tayo kapsat. Ket no isuna ti addan kadagiti biag tayo, ket no isunan iti pagtuladan tayo, kakabsat, masapul nga agtulnog tayo ken kuana. Masapul nga agtulnog tayo kadagiti sasao ni Apo Dios. Isu nga mangeg tayo ti sao ti Apo, mabasa tayo ti sao ni Apo Dios. Ket umanamong tayo kuma ti sao ti Apo. Umanamong tayo, umabuloy tayo kuma iti sao ni Apo Dios nga kayat na nga ibagbaga iti biag iti sagtunggal maysa kada tayo. Ket do basbasaen tayo, ken umabuloy tayo, ken awaten tayo ti sao ni Apo Dios. Masapul nga i-practice tayo met, masapul nga sanayan tayo met. Day ibagbaga iti Apo kadagiti bibiyag tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ni Pablo kabsat, sana nga ibaga kada tayo nga gunoden dagiti bitwen. Tapnon iplastar na kadagiti puso tayo ken biag tayo. Iti sangwanan tayo. Ni Apo tayo nga Jesus, tapno iti kasta, isu ti divine pattern tayo, isu ti nadyusan, nga pagtuladan tayo, kadagiti biag tayo, kakabsat. Isu nga, ijay, verse 15 kan verse 16, ibaga na ijay, nga agranjag tayo kuma. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo, aglawag tayo kuma. Gaputan, ni Apo tayo nga Jesus, isu ti adda, kadagiti bibiyag tayo, ket agbalin tayo kuma, anapudno, nga aglawag. Kadagiti sabsabali, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Isu nga, ti Diyos kabsat, isu na ti agtrabaho ken ka. Isu na ti agtrabaho ken ka, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Dito Pilipos, Kapitulo 2, versikulo 13, ibaga na dito ikabsat. Pilipos, Kapitulo 2, versikulo 13, kunana, kan kanayon ngamin, ngagtrabaho ti Diyos kada kayo. Tapnon pagbalinan na kayo asiayat, ken madadaan ngagtungpal iti panggep na. Ti Diyos kat agtrabaho kada tayo. Ti Diyos kat agtrabaho ken ka, kada tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Dati versikulo 13, kakabsat, ket labsan tayo pailaeng, ilawlaw agkanto kada kayo. Into no Domingo, adati kayat na nga iparparang kada tayo, dahil versikulo 13, into no Domingo, kakabsat. So, laktawan tayo pa lang dahito, labasan tayo pa lang dahito. Ket, masapul, nga ni Apo tayo nga Kristo, isu ti agbiag, kadagiti bibiyag tayo. Gapu ta ison ti agtrabaho kada tayo. Kakabsat, verse 13. Isu nga, ni Apo tayo nga Jesus, isu ti agtrabaho kada tayo. Dito Galacia Kapitulo 2, versikulo 20, kunana. Galacia Kapitulo 2, versikulo 20, ibagana ditoy. Iti kasta sa anon asyak ti agbiag. No dikat ni Kristo ti agbiag kanyak. No kasano ti panagbiag ko itan, agbiagak ama ipay iti pamati, iti anak ti Diyos, anagayat kanyak, kenang ted iti biag na, gapu kanyak, madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo. Kaya't nangasawen, no ni Apo tayo nga Jesus, ison ti adda kadag iti biag tayo, ison ti agbiagen kada tayo, ison ti mangituray kada tayo, ison ti mangidalan kada tayo, palubusan tayon, nga isunan, iti mangidalan kada tayon,
isunan ti mangisuron kadatayon, kadagiti bibiyag tayo, kakabsat. Haan nga datayon, bayan tayon, kayat na asawen, ngano ano niya po tayo nga Kristo ti agbiagan kadatayo, bayan tayon, dagiti biyag tayo idin, nga saanen ang makayayo ken kuana, dagiti biyag tayo idin, nga nasukir, biyag tayo idin, nga napnuwanen iti kinarugit, bayan tayon. No di kadit, bayan tayon, nga ti sao, ti apo, isunan iti agturayen, kadagiti biyag tayo, isunan iti agbiagan kada tayo. No kasano ti panagbiag tayo itan, agbiagak ama ipa iti pamati at iti anak iti Dios anagayat kanyak. Ken nang ted iti biag na gapo kanyak. Isu nga nagsakripisyo, nagrigat iti Dios gapo kada tayo kakabsat. Isu nga masapul meten nga palubusan tayon nga ni Apo Dios, isunan iti agbiag kada tayo. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Gaputa ginatang na ka iti napateg nga daran ni Apo tayo nga Kristo. Ginatang na tayo iti napateg nga daran ni Apo tayo nga Sus. Sinapsaplit da, kinuronaan da, dinuyok da ti bakrang na, inlansada iti cross, pinainom da iti suka, da iti tinaramid da. Kani Apo tayo nga Sus kakabsat. Ngam amin da ito'y inibturan namin dagito nga rigat. Kayat nalaeng nga mabigbig tayo kuma, dayjay naaramid na kadagiti bibiyag tayo. Kat no mabigbig tayo, dayto nga inaramid, ti anak iti Diyos, nga ni Apo tayo nga Sus, palubusan tayon, nga isunan ti agbiagen, kadagiti biyag tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Palubusan tayon, nga isunan iti mangiturayan, kadagiti biyag tayo, kakabsat. So nga, tina-Christian one nga biyag, kakabsat kat saan nga series iti ups and down. Tina-Christian one nga biyag. Ngam tina-Christian one nga biyag, kakabsat, ad-adda, kakabsat. Iti proseso na, iti panagaramid tayo, ti in and outs. In and outs. Anya dahito in and outs, nga kayat ko nga iparparangken, ibagbaga kada kayo, iti dahito nga rabi, kakabsat. Dahil na Christian one, kuman nga biyag tayo. Isu kumadaytuyan, iti irwar tayo, isu kumadaytuyan, iti pakita tayo, gaputa, ginatang na tayo, ni Apo tayo nga, ginatang na tayo ni Apo Diyos, iti napateg, nga dara ni Apo tayo nga Jesus. Isu nga nagayos, iti bantay, iti kalbaryo, kakabsat, madaydayaw, tinapateg, nga nagan iti Apo. So, iti dahito nga rabii, ni Apo Diyos, kat adat ti panggep na, tapnon iti kasta, at dati gunuden tayo, at dati tungpalen tayo, at dati aramiden tayo. There is a purpose to achieve. There is a purpose to achieve. So, daytoy in and outs, kakabsat, daytoy makinruar, ken makinuneg, iti na Christian one, apanagbiag tayo, at dakumat ti tarigagayan tayo, agunuden itatta. At dakumat ti tarigagayan tayo, nga aramiden itatta. Nga palubusan tayo ni Apo Diyos, iso iti agbiag kada tayo, tapnon maaramid tayo kuma, dayjay kayat ni Apo Diyos kadagiti biag tayo. Kayat kung nga sawen, iti yung arabii, bayan tayo, dayjay basol, nga isot, mangituray kada tayo, iwaksi tayo daytoy, palubusan tayo, nga ni Apo Diyos, isot, mangituray kada tayo, tapnon addat ti magunod tayo, tapnon addat iti maaramid tayo. Dito verse 12, iti text 2 tayo. Pilipos Kapitulo 2, versikulo 12 kunana. Isod gapuna iingutek agagayem. No kasano, akanayon, apanagtulnog yu, idi adda kada kayo. Adda pa'y kumataawanak, iti danayo. Agtrabaho kayo, as ipapasnek. Ken anan-anay, iti panagraem, ken panagdayaw yu, iti Diyos. Aging gana nga awan pagkurangan, iti pan nakaisalakan nyo. Makita tayo dito verse 12. Ingingutek, dongdongwek. Kunana ditoy. So, makita tayo ditoy, ti panangipateg ni Apostol Pablo, kadagitoy tattao nga kaskasabaan na, kadagitoy nga bagbagaan na, kakabsat, gaputa yung bagana dito nga, ingungutek agagayem, madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo.
No kasano ti panagtulnog yu idi adda kada kayo. Adda pay kuma itatawanak kada kayo iti dennayo. Madaydayaw iti Apo. So, no daduma adda dagiti kakasto nga tatawan niya. No adda nga sige kita, Apo nakagagaget. Ngem no awan ti mangkit kita ken kuana ay na awan amo nang ubraen. Nakatugaw. Wenno anya mampay iti araramiden na. Ngem ni Apostol Pablo kunana adda kumapay itataawanak kada awanak iti dennayo. Madaydayaw tinapatig ganagan iti Apo. Adda kumapay itatawanak iti dennayo. Agtrabaho kayo asi papasnek. Madaydayaw tinapatig ganagan iti Apo. Ti panagraem ken panagdayaw yu iti Dios aging ganaw nga awan iti pagkurangan ti panakaisalakan nyo. Isu nga nasaysayaat nga uray awan ti makakita kada tayo. Kakabsat agtrabaho tayo si papasnek. Agtrabaho tayo nga si gagaget. Madaydayaw iti Apo. Uray awang mangkit kita kada tayo. Uray awang mangibagbaga kada tayo. Agtrabaho tayo. Uray awang mangibagbaga kada tayo. Agkararag tayo. Uray awang mangibagbaga kada tayo. Nga agkanta tayo. Agkanta tayo para ken ni Apo Dios. Agdayaw tayo maipaay iti pakaidaydayawan ni Apo Dios. Madaydayaw tinapatig nganagan iti Apo. Saan laeng nga no adda ti mangkit kita kada tayo, Apo naggaget tayo ng agbasa. Apo no adda mangkit kita kada tayo, agkararag tayo. Adda ti agkanta tayo no awan ti no adda ti mangkit kita kada tayo. Ngem adda kumapay nga napasnek tayo no awan ti mangkit kita kada tayo. Madaydayaw ti Apo. Gaputa adda laeng may maysa nga mangkit kita kada tayo. Adda laeng may maysa mangkit kita kada tayo. Kakabsat, hantay nga makita, daya manggit kita kada tayo. Ngem isuna, kitkitain na tayo, manipod, iyay trono na, awan sa bali, no di ni Apo Diyos, madaydayaw tinapatig, nganagan iti Apo. Isu nga, iti daytoy nga rabii kabsat. Pagbalinan tayo kuma, nga daytoy nga mensahe, iti Apo kada tayo iti daytoy nga rabii, adda kuma anapasnek tayo, adda kuma anapasnek tayo, inton awan ti makakita kada tayo, kakabsat. Iti panagdayaw tayo, iti panagserbi tayo ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapatig nganagan iti Apo. Urano awan ti magunguna tayo. Napasnek tayo kuma, napapati tayo kuma. Ngem adda ti manggunguna kada tayo, kakabsat. Kadagitoy ngararamidan tayo. Tagungunaan na tayo ni Apo Dios. Kadagitoy nga raramidan tayo. Daytoy ti gunguna asaan amatakaw, dagiti mananakaw. Daytoy nga gunguna kabsat nga itadto ti Apo kada tayo ket daytoy ti saan nga maala, dagiti agdaddadael. Kakabsat. Isu nga ipasnek tayo, iti agserbi ken agdaydayaw ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapatig nganagan iti Apo. Tiempo na ti kinapapati itatat, dagiti panawen. Panawen itatat, ti kinapasnek, panawen itatat, ti kinapapati, iti panagserbi, ken ni Apo Dios. Madaydayaw, tinapatig, nganagan iti Apo. Isu nga dito verse 12, iti Lucano version, iti King James version, kabsat ko na turpusan nyo, iti panakaisalakan nyo, abuyugan iti butengken pigerger, madaydayaw tinapatig, nganagan iti Apo. Isu nga, masapul nga turpusan tayo, masapul nga ilepas tayo, ti panakaisalakan tayo, kakabsat. Masapul nga ilepas tayo, ti panagserbi tayo kini Apo Dios. Aging gana nga alaen na ti biyag tayo. Aging gana nga urayan tayo, iti panakaipangato tayo. Nga mapan, ijay pagarian na, madaydayaw, tinapatig, ganagan iti Apo. Isu nga dahito verse 12, kakabsat, ni Apostol Pablo, makita tayo ditoy, iti pudno nga pastor ditoy. Apay nga pudno a pastor ni Pablo, kakabsat. Gaputay iyan courage na, pabilgan na, dagitoy, amamati, ngat masapul at urpusan da, ilipas da, iti panakaisalakan, madaydayaw, tinapatig, nganagan iti Apo. Isu nga, iti daytoy
nga rabi kabsat, tarigagayan tayo kuma, nga daytoy pan nakaisalakan tayo, nga inawat tayo, ken ni Apo Dios, ket masapul nga turpusan tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga, dagiti papastor kabsat, pudno da nga papastor, no inton ibagada, inton pabilganda tayo, nga lepasen tayo, ti pan nakaisalakan tayo. Dagiti papastor, inton mga eg tayo, nga ibagada kada tayo, agtultuloy tayo, ti panagserbi ka ni Apo Diyos. Dagitoy, dagiti pudno, nga agserbi, nga adda iti kaubasan, nga papastor, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Uray awanti, swelduda, uray awanti awawaten da, ngem dagitoy, nga dipen, ibagada, pabilganda, dagiti kamkameng, dagiti tao, nga masapul, nga turpusan da, iti pan nakaisalakan da, masapul nga itultuloy da, iti agsarbi, aging gana ang maturpos iti dalan, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo kabsat. At nyalakat din nga nagimbag ken nagsayaat, dagiti kakastoy nga dipen, minton mangegda apabilganda, dagiti kamkameng ngagtultuloy amamati ka nagserbi ken ni Apo Dios, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Awan man ti magunod tayo, awan man ti makita tayo, nga maawat tayo, nga madda ti agururay agunguna. Kada tayo kabsat, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Kunada, ijay Pilipinas, idi amang may ko, anya pailat papapanam, di kapilya, di kapailan mapan ijay karayanta, mapang kaagalat tiledeg. Indon so ang petkad, dati si Daem. Anya dagiti kakastoy, apan panunutin, no, dumati tao. Amuda nga mapan, tarigagayan na, ti mapan ijay kapilya, ibagada ijay mapan ti kapilya. Nga saan nga mapan ijay kapilya, nasayat nga mapan ijay waig, when ijay karayan, tamapan agala itiledeg, when tukmem. Tanin ito sa pet, ada si Daem na. Ngem anya ngay inkat di kapilya, ito sa pet kawan ti si Daem. Agsapul kan tupay ti si Daem. Kunada, ngem hanakas jay. Apresyaran tayo kumano ti tao ket taragayan na mapan iti uneg, iti kapilya mapan iti uneg, iti bagdaydayawan. Ta ijay saraken na ti Apo. Ta ijay mapan ijay kapilya tapnon no agdengeg ti sao ti Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Apay ijay karayan, ijay waig, adda kadi ti mensahe amangeg mo ijay. Awan. Ngem ijay kapilya, ijay simbahan mangeg mo ti mensahe ti Apo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Dios. Oray so ang pet tayo ito ijay pagtaingan, no, awan ti masida, awan man ti makan. Ngem ijay kapilya, adamet kanen, ngay sagana, ni pastor, nga mensahe, nga para kada giti tao, para kada tayo. Madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo kakabsat. Apay ngamin ni Pablo, agtalek ngamin, kakabsat, agtalek ngamin, nga dumakkel da, nga uray no awan, kadakwada, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Uray no awanan kadakwada, amuna ngamin, nga dagitoy nga tao, mapandalata, uray no awan ni Pablo kadakwada. Gapo ngamin ta, narwamdan, nga dat ije uneg iti pagdaydayawan, nga agdengeg, agkararag, agkankanta, ama ipaay nga dayaw ni Apo Dios, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Ni Pablo agtalek ken ni Apo Dios, nga ti Apo agtrabaho kada tayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo kakabsat. So nga, masapul nga ilepas tayo ti pan nakaisalakan tayo, masapul nga turpusan tayo ti pan nakaisalakan tayo. Isu nga, daytoy, ket parabor ni Apo Dios, iti pan nakaisalakan. Kapsat parabor ni Apo Dios, daytoy, ngayon ted nakadatayo, iti pan nakaisalakan. Efeso Kapitulo 2, versikulo 8 ken 9, kunana ditoy. Efeso Kapitulo 2, versikulo 8 ken 9, kunana. Tagapu, iti parabor ti Dios, na isalakan tayo, baben iti pamati, saan nyo nga insalakan ti bagiyo, gapu iti narabidyo. Insagot kada kayo ti Diyos, ti pan nakaisalakan nyo, tapnon awan ti mang pasindaya, ngipasindayag iti daytoy. Makita tayo dito'y kabsat. Sagot, parabor ni Apo Diyos, iti pan nakaisalakan, ngintad na kada tayo. Han nga gapu kada iti nasayaat nga ramidan tayo, kabsat ngam daytoy kat
inted ni Apo Dios. Tanong na sayaat, ti aramid tayo, kunana ditoy, mabalin nyo ti pagpasidayag, nagaramidak tinasayaat, ket na isalakanak. Ngem, kunana ditoy, parabor, daytoy ni Apo Dios apan nakaisalakan. Saan nga gapu ka dagiti nasayaat nga aramid. Kabsat, no di kat di parabor ni Apo Dios daytoy, inted na daytoy, kada tayo madaydayaw ti Apo. Isungat ti kapanunutan ditoy. Kakabsat, masapul nga ikumpleto tayo. Ti may nga banag. Masapul nga turpusen tayo, tinalpas tayo. Kaya't nung nairugi tayon, tinagpamati, nairugi tayon, ti agserbi ka ni Apo Diyos. Itultuloy tayo. Daytoy, nga inawat tayo nga kan ni Apo Diyos, madaydayaw iti Apo. Ti purpose ni Apo Diyos. Kaya't na amagunod tayo, ti panagbalin na, akas kanya po tayo nga Kristo. Gaputain tuding na, ngagbalin tayo nga anak na, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Ti panggep ni Apo Diyos, magunod tayo ti panagbalin, akas ken kuana, kakabsat, magunod tayo kuma. Iso nga ti Roma Kapitulo 8, Roma Kapitulo 8, versikulo 9, kunana, dagiti pinili idin ti Diyos, tinudingan na met ida, ngagbalin akas iti anak na, tapnon agbalin ti anak na, nga inauna kadagiti adu nga agkakabsat, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Intuding na, in plano na ni Apo Diyos, kakabsat, nga datayo kat anak na, madaydayaw iti Apo, datayo kat pinagbalin na, pagbalinan na tayo,
plano ti Apo kadagiti biag tayo. Efeso kapitulo 2 bersikulo 10. Kunana ditoy. Datayo inaramid ti Dios ket ti panakikaykaysa tayo ken ni Kristo Jesus. Pinarswana tayo nga agaramid iti naimbag. Bayat iti panagbiag tayo ngayon tuding na idi. So makita tayo ditoy. Maamuan tayo kayat tayo nga maamuan no anya iti plano ni Apo Dios kadagiti biag tayo. Anya ti plano ti Apo kadagiti biag tayo kabsat. Anya ti plano ni Apo Dios kadagiti biag tayo. Dahito iti umuna, pinarswana tayo nga agaramid iti naimbag. Bayat ti panagbiag tayo ngayon tuding na idi. No intuding ni Apo Dios nga 50, 60, nga tawen ti panagbiag tayo, intuding na, nga agaramid tayo iti naimbag. Kat saan tayo mga suksukiran daytoy, nga intuding na kadagiti biag tayo kakabsat. Aduda dagiti tao kadagiti nga aldaw. Pinarswa ti Apo ida, intuding ni Apo Diyos kadagiti biag da, nga agaramid da tinaimbag. Ngam daytoy nga naituding kadakwada. Sinurot dati bukod da nga rikna, sinurot dati bukod da pagayatan, sinurot dati lubong, nga pagbibiyagan itatta kakabsat. Ngem iti daytoy nga rabii, pinarswana tayo nga garamit iti naimbag, bayat ti panagbiag tayo, ngayon tuding na. Iso daytoy iti intuding, in plano, inted ni Apo Diyos, kada tayo, bayat dagiti alaldaw, dagiti panagbiag tayo, pinarswana tayo, nga garamid iti naimbag, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Tulungan na tayo kuman ni Apo Diyos. Amang turpos iti daytoy, ilipas tayo kumatipan na kaysalakan tayo, babaen iti tulong ni Apo Diyos, kadagiti bibiyag tayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Tani Apo Diyos kaabsat, inaramid na daytoy, intad na daytoy. Isunat nang tibiyag tayo. Kakabsat, isunat nilang parswa kada tayo. Kat apay pailaeng nga subadan tayo iti dakes. Dadyan na imbag nga inaramid ni Apo Diyos kada tayo. Masapul metten asumapakan tayo. Dadyan bagbagana kada tayo. Nga panangituding na nga aramidan tayo metten iti na imbag. Kadagiti alaldaw, dagiti panagbiag tayo. Kat aramidan tayo, agbiag tayon to, nga makayayo kinaragsak iti sangwanan ni Apo Diyos kadagiti bibiyag tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Mapantayo dito yung verse 14. Kabsat, mapantayo dito yung verse 14. Kunana, iti uray anya nga ramidan nyo, di kay agtantanubutob, wenno ag susupyat, ulitek kadi. Iti uray anya nga ramidan nyo, di kay agtantanubutob, wenno ag susupyat. Do all things without murmuring and disputing. Siya sino't saan nga mga aramid iti daytoy? Siya sino? Wenno, siya sino't agar aramid iti daytoy? Agbalin tayo nga napudno itata, kabsat. Ti uraan niya nga ramidan nyo, di kay agtantanubutob, wenno agsusupyat. Siya sino saan nga mga aramid iti daytoy? Da kayo amin, hanyo aramidan daytoy? Sino't kadua ka mga aramid iti daytoy? Ha? Kakabsat, baro nga mensahe kanyak daytoy. Baro nga mensahe daytoy. Iti sagsaganak daytoy nga mensahe. Kunak hangkon sa nga isagsagana daytoy sa balyak sa daytoy nga mensahe. Ibatik sa daytoy nga bersikulo. Ngem hali nga mabalin mensahe ti Apo daytoy. Iti sagtunggal may sa kadatoy. Ngem hanyong met araramiden. Gayam. Ngem para kanyak lang aro daytoy. Duwa kam gayam ka ni Sister Vilma. Da kami lang daytoy. Gayam daytoy nga mensahe. Ibagbaga ti Apo kada kami kan Sister Vilma itata nga di kami agtantanubutob ken makisupsupyat di kami makiririri madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Daytoy bersikulo
13 kabsat, 14. Bilin ti Apo daytoy, kuman ni Apo Diyos daytoy. Kuman ni Apo Diyos daytoy. Kada tayo, yamahan yung met araramidan, da kami met lahi. So, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ni Pablo kabsat, ipagpakita na ti dakkel aladawan itatta. Iti sangwanan tayo. Iti sangwanan tayo. Ipagpakita ti dakkel nga aladawan itatta. Kadagiti Philippian believers, kadagiti araramidan da. Kadagiti araramidan da. O, kastoy, madidaytoy araramidem. Kuna ni Pablo, managtantan ubutob ka. Nalaing ka nga makisupsupyat. Nalaing ka nga makiririri. Hamong araramidan daytoy. Kuna na. Iso nga, kayat ni Pablo, nga dagitoy nga mamati, kabsat. Kat agbalinda ko mga nga kaslabitwen. May sanga silaw kuma, iti sangalubungan. Madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Kasla, daytoy, verse 14 kabsat, kasla nalagan laeng daytoy, nga mangeg, nga sao daytoy. Di kay agtantanubutob, wenno agsusupyat. Kasla nalagan laeng daytoy. Ngem amuyo ka di kabsat. Daytoy tinangibayag kadagti Israelitas nga makadanon ijay promised land. Daytoy tinangibayag kadakwada nga nakadanon da ijay promised land. Do all things without murmuring and disputing. Nagreklamo da, nagtantanubutob da. Imbasla, kinagkitak itatay, adag jay balay, ijay Deuteronomio chapter 1, verse 2 and 3. 11 days, dalaing ko mga ngamang pagna. 11 days, agasem, 40 years. Ay na. Ansyalakat ti bayagdan. Kaya't naroon asawen, gapu ti panagtantano butob da, gapu ka dagiti panagsusupyat da, gapu ka dagiti panagririri da, nayadayo ti pinagnada, imadayo ti pinagnada, imbes ko mga magnadat ay jay shortcut, haan maten, imbes ko mga pandat iya uklan, napandat iya San Jose, nagnadat ito, napan San Jose, napan ijay Sacramento, sadan, ay, Apo. 11 days? 40 years nga. Ngam daytoy. Tinakaigapuanan na. Nuapay, nga naibayag da. Kakabsat, gapu ti panagtantano butob da. Gapu iti panakiririri da. Gapu iti panakisupsupyat da. Kakabsat, iso nga, masapul. Kakabsat, nga adaywan tayo kumadaytoy, complaining, grumbling, arguing among others. Kabsat. Iso nga dagito nga Israelitas, nagrekreklamo da kani Moises, nagrekreklamo da kadagiti kakadwada, nagisupsupyat da, nakiririri da. Kat daytoy kat narigat nga aramiden kabsat. Daytoy panagtantanubutob ken panagsusupyat, narigat daytoy aramiden. Iso nga ti tao nga saan nga mga aramid dahito kat nalinteg nga tao. Kakabsat. Ngem datayo kat mamati tayo ka ni Apo Diyos. Datayo kat anak na tayo ni Apo Diyos. Ibaga na dahito kuman ni Apo Diyos dahito. Bilin ti Apo dahito. Nga saan tayo nga aramiden. Diyo kunana dito. Uraan niyang aramidan nyo. Di kay agtantanubutob wenno agsusupyat. Adumet ngamin tinalay nga makisupyat. Adumet ngamin dagiti tinalaing nga makipagtantanubuto, makiririri. Isu nga dagitoy dagita dadaywan tayo. Kakabsat, amuyo kadi kakabsat nga makasabidong iti panagdaydayamudom. Makasabidong iti panagdaydayamudom. Kakabsat. Grumbling is a sin. Basol. Iti panagdaydayamudom. Kat makasabidong iti kararwa. Makasabidong iti kararwa. Iso nga, daytoy kabsat kat daytoy panagdaydayong mudom kat mangrugi ijay. Basit nga sao. Adda ka din yung adayang mudom nga agpukaw.
hanga dayamudom di jay pukpukaw na, ti dayamudom ket whisper kunana. Anya ket isu nga no kumagdayamudom, sakmanen. Isakman ti kalmanen, sakman ti aginawan, sakman ti agluton. Dayamudom dayjay. Kakabsat. Managdayamudom daytoy. Isu nga no dumaket. Daytoy panagdayamudom ket small boys kunana ditoy. Basit laeng nga sao daytoy. Kaya't nakasawen nga han nga kontento daytoy small boys ket may sa a complain, may sa a panagreklamo. Ket daytoy kumati adaywan tayo. Kabsat kadagiti panagbiag tayo. Isu nga iti basit nga sao kabsat ket padakkelen na aging gana nga dumakkel aging gana nga dumakkel. Ket ibagana nga kasla daytoy dayamudom ket kasla maysa nga layos nga adu ti apektaran na, adu ti dadaelen na. Kabsat basit laeng nga sao kunana ngem kasla maysa nga layos daytoy. Iti biag iti maysa nga tao ket adu ti dadaelen na gapu iti daytoy intono daytoy panagdayamudomen. Isun daytoy ti pagtaudanen iti disaanen nga pagkikinawatan. Daytoy ti pagtaudanen iti panagriri. Daytoy ti pagtaudan dagiti panaggaapa. Isu nga kunana ditoy aramidan nyo kuma dagiti su amin abambanag nga awan ti tantanabutob ken panagsusupyat. Kakabsat. Isu nga adaywan tayo kuma daytoy. Kadagiti bibiyag tayo madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ngem do ti maysa a Kristiyano saan amamati ken ni Apo Dios ket agreklamo wen agtanabutob normal dayjay. Normal dayjay kadakwada. Ngem kada tayo amamati han nga normal dayjay. Gaputa ibaga iti Apo nga do all things without murmuring and disputing, complaining, arguing. Dagito ti adaywan tayo kuma, dagito kuma ti di tayo araramiden, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Kapsat kadagiti biag tayo. Isu nga ni Pablo ibilin na kada tayo. Ibilin na kada tayo. Paul commands us to do everything without complaining or arguing or murmuring. Kadagiti bibiyag tayo. Isu nga rumbeng launay nga agreflect kuma dayjay parabor ni Apo Dios kadagiti biag tayo. Ket masapul nga i-practice tayo kuma dayjay parabor ni Apo Dios nga adda kada tayo ket agranyag tayo ken agsilaw tayo kuma madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kabsat. Isu nga no makita tayo nga solsolisogan na tayo iti murmuring, no solsolisogan na tayo iti disputing, panakiriri, panakiapa, no solsolisogan tayo ket babalawen tayo kuma. Babalawen tayo in Jesus name, aramaten tayo, itinagan ni Apo tayo nga Jesus. Kakabsat, agsarming tayo, ket kitain tayo, dagiti magbagi tayo, ket kuna tayo, jesarming, in Jesus name. Madaydayaw tinapatay, ganagan iti Apo. Kuna tayo, kaday bagi tayo, agtal na ka man. Agtal na ka. Agtal na ka. Isu nga, daytoy kumakakabsat. Masapul nga babalawen tayo, i-resist tayo kumadaytoy, nga panang sulisog. Isu nga, ninto na adda daytoy, isu daytoy tigundaway, ni Satanas nga sumrek, kada tayo, tapnon adadupay, iti tanabutob tayo, adadupay, iti maibaga tayo, maisao tayo, kabsat, kada iti biyag tayo. Ngem amuyo kadi, kabsat, we are serving God. Agserserbi tayo kani Apo Dios. Nga saan nga agtantanubotob, saan nga agreklamo, dayjay Dios nga pagserserbian tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Agserserbi tayo iti Dios. A Dios nga saan nga agtantanubotob, a Dios nga saan nga agreklamo, a saan nga Dios nga magisupsupyat kada tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Kabsat. Isu nga kunana ditoy, ti panag-complain tayo kumakabsat, ibagan na nga basol, ngam tayo kuma nga agliway, kadagiti na Christian one, nga bibiyag tayo, kakabsat. Into nag-complain tayo, complaining means we are not trusting the Lord.
Saan tayo agtalik ka ni Apo Diyos? Inton agreklamo tayo, kabsat. Ti panunot tayo, tirik na tayo, umadayo ka ni Apo Diyos. Gaputa, agko-complain tayo, agreklamo tayo, kabsat. Iso nga, tinasayaat, tulungan na tayo kuma ni Apo Diyos, kadag iti bibiyag tayo. So akong kunak, idirabii, agkarkararagak, Lord, pakawanen nak. Dagitoy no daduma, iti sungbat, dagiti karkararag tayo. Dagitoy no daduma, ti laped, dagiti panagkarkararag tayo. Imbas kuman nga awatan tayo, hanpay. Gaputa, makita ti Apo, nga agtantanubutob tayo, makirerere tayo, makisopsopyat tayo. Imbas ko mga awatan tayon, desong bat ti kararag tayo. Hampay nga rumbeng nga itad ko ken kaanak ko. Gaputa, managtantanubutob kapay laeng, makisopsopyat kapay laeng, makirerere kapay laeng. Kasla ka lang, Israelitas, kuna ti Apo, kanyak, kasla ka lang Israelita, nga managtantanubutob, nga makisopsopyat, magnaka itata iti adayo. Magnaka iti adayo. Masapul nga magnaka iti adayo tapnon masursurom iti agtalek kanyak. Masursurom iti umawat kanyak. Isu nga kakabsat iti daytoy nga rabii. Di no ti diablo makita na nga adabasit lugar na nga sumrekkan ka, kat aramaten na ka, masapul nga babalawen tayo kuma. Tiaramiden iti kabusor, kadag iti biyag tayo. Gaputa, ti Diyos tayo, bilin na kada tayo, nga aramiden nyo, dagiti so amin na pambanag, nga awan ti tantanubutob, awan ti supsupyat, awan ti panaggaapa. No di kat di, bayan tayo kuma nga ti saot ti Apo isu kuma ti agtaeng ken adda amang ituray kada tayo. Bayan tayo nga dayay ayat isu ti ipan tayo itad tayo kadag iti puspuso tayo kadag iti biag tayo madaydayaw ti napateg nganagan iti Apo. So iti daytoy nga rabii kabsat palubusan tayo man nga parwaren ti tanubutob kadag iti puso tayo itatta. Bayan tayo nga parwaren tayo, dayay panagtantanubutob, panakisobsopyat, panakiapapan, panakireriri, kadag iti puso tayo, kadag iti bibig tayo, kakabsat, kat palubusan tayo nga dayay ayat ti Diyos. Isukumat ti imula tayo, madaydayaw tinapateg, ngaragan iti Apo. Isuma iti dayto nga rabii, parwaren tayo daytoy, nga aramid ti kabusor, parwaren tayo daytoy nga basol, kapsat, kadag iti puso tayo, biyag tayo, nga mang daddadael, iti biyag tayo nga na espirituan. Kunak manen, basit daytoy, kasla nalakalaeng daytoy nga bersikulo, kapsat, kasla nalagan laeng daytoy nga bersikulo, ngem bersikulo daytoy, nga mensahe nga mang ted kada tayo, kapsat, tapnon iti kastaket, makadanon tayo, iti promised land, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo, tapnon iti kastaket magunod tayo. Dagiti sungbat, dagiti karkararag tayo. Katulad duma ko na tayo, Apo, hangkumet langenen. Mauray, dahito sungbat ti kararag ko. Han tayo met lang makitan, dahil tartarigagayan tayo nga sungbat, dagiti karkararag tayo. Ang mga lakit di. No, da kami ken Sister Vilma, managtantanubutob kami pailaeng. Dahito yan. In mga tumat kami ni Sister Vilma, yung ima na itatay, so nga duwa kami, da kayo lang metihan nga nang mga ato itatay. Ngem sapay kuma kakabsat, tada tayo amin itatay ti dahito yung rabii. Patcheck, nabain kayo laing nga nangingato kadag iti imayo. Ngem sagtunggal maysa kada tayo, managtanubutob tayo no daduma, managreklamo tayo no daduma, manakiargyo tayo no daduma. Iso nga iti dahito yung rabii, no kayat tayo
nga danunan dayay puso ti Apo itatatap nun magunod tayon dagiti sungbat dagiti karkararag tayo ikatan tayon dagitoy bayan tayon dagitoy kuna tayo kumakan ni Apo Dios itata iti daytoy nga rabii Apo pakawanen na kadagitoy nga panagtantano butob ko kadagitoy nga panagisupsupyat ko kadagitoy nga panagrekreklamo pakawanen na kadi tapnon magunod kumeten maitadmeten ti sungbat dagiti karkararagkukan ka madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kakabsat ti Diyos ay ayaten na tayo ti Diyos ay ayaten na ka kayat na nga ited dayta dawdawatem ken kuana kayat ni Apo Diyos nga magunod mo dayta tarigagayam ken ni Apo Diyos kayat na nga ited dayta kayat na nga saan na kayat nga maibayag dayta? Saan na kayat ang maibayag dayta? Kayat na nga iteden ken kadayta. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Kayat nan nga ited dayta ken kan. Masapulaeng nga saan tayo nga agrekreklamo, saan tayo nga agdaydayamudom, han tayo nga agtantanobutom. Ket no naaramid tayo daytoy. No naaramid tayo daytoy. Kapsat isuko tayo nga nananay dagiti bibig tayo kani Apo Dios isuko tayo dagiti bibig tayo kani Apo Dios ni Isayas kunana Apo sa anak ama ikarikan ka narugit dagiti bibig ko kunan ni Isayas ngem idinangeg ti Dios ti kararag ni Isayas bimmaba ti apoy ti Apo. Tapnon, rinunaw na, inikat na dagiti narugit, nga ibalbalikas na, ibagbagana. Ket idi nakitanan nga nadalos, iti biyag na, kunan ni Isayas, siya sino ti ibaon ko. Kunan ni Isayas, Apo, adtuyak, siyak ti ibaon mon, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isong iti daytoy, nga rabii. Kakabsat, padalusan tayo, pabalbaliwan tayo, iti daytoy nga rabii, ket no ibaga tayo kani Apo Dios. Dios nga naayat nga mangbalbaliw kadagiti bibig tayo. Dios amang balbaliw kadagiti dila tayo. Dios nga naayat amang balbaliw iti puso tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ket dagiti ipauneg ken irwar tayon to, binigdamet nga makabendisyon ken makayayon iti sangwanen ni Apo Dios kadagiti biag tayo. Ulitek kadi, inton agsao tayo, inton agyebkas tayon, binig tumeten nga ayat, gaputa ti Dios isot ng balbaliwen kada tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Sapay kumangan ni Apo Dios, timang bendisyon ken makikadda kada tayo kakabsat, iti daytoy nga rabii. Tuloy konton Domingo, daytoy ad-adupay ti mensahe ni Apo Dios nga kayat na nga ipauneg kadagiti puso tayo kayat na nga ipastrek dito'y lapayag tayo ket kayat na nga ipauneg kadagiti puso tayo madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Hallelujah. Agkararag tayo kadi dawatek kadi nga tumakder tayo kadi amin kakabsat iti daytoy nga rabii. Nilahing Apo Dios ti makaamukan ka. Nilahing Apo Dios ti makaamukan niya. Awan ti mabalin ko mga mailimeng iti Apo itata iti daytoy nga rabii urepet kada kayo kakabsat ngagdengdengeg ken nagbuyboya kada kami itata iti daytoy nga rabii. Nilahing Apo Dios ti makaamukan ka. Anya kadi ti dawdawatem ken kuana hanpay kadi nasungbatan. Ang mga laket di, ganda pa ilang panagtanabutob, panagsusupyat, panagririri. Iti dahil yung harabii, isuko tayon, tibiyag tayo. Itad tayon kani Apo Diyos, pabaliwan tayon, amamin pinsanan kani Apo Diyos. Tapnon, maitad meten, maawat tayo meten, dagiti sungbat, dagiti karkararag tayo kani Apo Diyos. Apo, iti dahil ito'y garabii,
Si papakumbaba kami itata. Kumay kan kagabutin agad ni Apo ni Jesus. Apo, nagsao ka kada kami. Amasapul nga turpusan mi, ti pan nakaisalakan mi. Ngem kasanungay Apo nga maturpus mi, ti pan nakaisalakan mi. Nagsao ka kada kami, Lord. Nga kada iti so amin nga ramidan mi, kat adaywan mi kuma, ti panagtantanubutob, panagsusupyat, panagririri. Iso kadawaten mi, ti dahito yung rabi, Lord. Pakawanan na kami kadi. Pakawanan na kami kadi, Apo. Pakawanan na kami kadagitoy, nga rarabidan mi, O Diyos. Pakawanan na kami. Kat no, isukumin ti biyag mi kan kaapo nga nananay. Dahito puso mi, dahito bibig mi, dahito dila mi, Apo. Ikumpleto man kadi, Apo Diyos, nga balbaliwan na kami. Ikumpleto man kadi, Apo Diyos, nga pabaruan na kami, itatang arabii, gaputindagan ni Apo Biga Jesus, Lord. Madaydayaw ta napatiganagan mo, Apo. Madaydayaw ka. Isungay ti daytoy nga rabii, O Diyos. Baro nga mensahe daytoy, kada kami itata, nga saom, Apo. Nga masapol mi daytoy gayam, Apo, kan ka. Masapol mi gayam daytoy, Apo, kadag ti panagbiag mi. Nga aramidan daytoy, O Diyos, nga awan ti panagtanaw butob, awan ti panagsusupyat, awan ti panagriririg, kada kaming anak mo, Apo Diyos, daytoy ti mangdadael, Apo. Kada ti sumbat, dagiti kararag mi. Daytoy ti rapid, Apo Diyos, dagiti sumbat, dagiti kararag mi. Daytoy ti rapid, Apo Diyos. Nga Apo, may sagayam daytoy, O Diyos, nga lapad. Isungay ti daytoy man nga rabi, Apo, palubusa mon. Waya-waya amon, ti sagtuggal may sa kada kami, ti daytoy nga rabi, Apo. Waya-waya amon, ti sagtuggal may sa kada kami, ti daytoy nga rabi, Apo Diyos. Ikatem ka ti daytoy nga pan nakabalod mi, Apo Diyos, panagririri, panagsusupyat, panagdayamudom, itindagan niya po mi Jesus. Itinagan niya po mi Jesus. Awan kumanda ito'y kada kami, Apo Diyos. Ikatem ka din da ito'y. Kada kiti bibibig mi. Kada kiti dila mi. Kada kiti puso mi, Apo Diyos. Madaydayaw ta na patiganagan mo, Apo. Isu nga, Lord. Isukat mo meten ti ayat. Kada kiti puso mi, Apo. Sukat mo ti ayat. Apo. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Sumati dahito yung rabi, Apo, adaman kabsat itata. Lord, nga madagdag sinan, tirik na, barukong, gapo, itidadagsan. Kadag iti problema, sakit. Lord, yun nat mo kadiday taman nakabalin nga imam kan kuana itata. Tapnon sa gidem kat palag-anem kadiday ta, ikatem kadiday ta nga babantut ti puso. Rikna ti sagtunggal may sa kada kami, Apo. Madaydayaw ta na patiganagan mo, Lord. Agyaman kami, Apo. Iti mensahem kada kami ti daytoy nga rabi. Agyaman kami ti saom kada kami ti daytoy nga rabi, Apo Dios. Agyaman kami, Apo, agyaman kami. Agyaman kami, Lord. Isu nga manipudan iti daytoy nga rabi, Apo Dios. Ayat kuman iti adu nga agtaod kada iti puso kami. Ayat kuman, Apo, iti adu nga ibalikas dagiti bibibig mi amaming relangitan. Madaydayaw dayta na patiganagan mo. Bendisyon am ti sagtunggal may sa kada kami.
ket apo ti pan nakabalin mo kuma so ti agtultuloy nga agari ka nagtaeng kadagiti biyag mi. Madaydayaw ka apo, madaydayaw ka. Apo ko kum ti sa amin adayaw gloria ken panagyaman. Kan Kristo Jesus nga po mi dawaten mi amin dagitoy. Amen. Hallelujah. Praise God. Agtuwa kayo kapsat. Tiyempunan tapno no ipantay itad tayo dagijay offering tayo. Seed faith offering tayo iti daytoy nga rabii. Ket sapay kumanga ti apo ti mangisubli ken mangted kadagiti adadupay nga pamendisyon iti sagtunggal may sa kadatayo kadagiti